moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn wä thi̱n. La ɣöö Macangɛri cikɛ ruac kɛ bär ca wä jiöŋ kɛ thilɛ mi go̱o̱r nɛy cäŋ te kɔn kɛ run diaal, te kɔn kɛ run ti 100,000 kiɛ 40,000 kiɛ 400,000 years. Ŋuɔ̱t ɛ mi näk yɛn a dee wec nɛy te näk na kɛn dee mat thok kɛ nɛy diaal ɔ cik nɛy bi wä ɛ ko̱o̱r ɛmɔ kɛ ɣöö yɛn bär kɛ kɛn yɛn mac jirimni. Kɛn yɛn nɛy tin problem kä region Gambɛlɛ tin ci Gambɛlɛ jakä jakä gɔaa. Ruac ɛmɔ cikɛ wä ruac kɛ Macangɛri la ca kɛ ɣer ɛ ɣöö ci nɛy wä. Ɛn ko̱o̱r ɛmɔ ko̱o̱r nuääri te ti lɛt kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kä lɛt kɛn thuɔ̱k kä rial kɛn wec kä ɣöö bi na cieŋ agɔaa. Mi lo̱k yɛn kɛ kɛ ɣöö rial kɛn wec kä rial kɛn ŋɔak ti gɔw kä. Ci nɛy yɛ bi luäk ɛ ko̱o̱r yɛn unless dee nɛy man rɔ kɔn diaal kɛ ɣöö bi nɛy yiëëth kɛ kɛ. Anyuak went to Majangir zone today to talk and discuss and negotiate about the Nuer against Anyuak. So Majangir said, "We cannot join you, Anyuak, because you are the people who kill the Region 12 people every day. You ambushing the buses, you kill people on the road, you kill Majangens, you kill Komo, you kill Wupo, you kill Nuer, you kill Ethiopian Abeshos. So you, the Anyuak, are the problem of Region 12. Nuer people, they are doing best for our region and to make it a perfect region for the people of Gambela. So you Anyuak are disturbing people on the road and killing people for everything. So you Anyuak, there is no land that you brought from where you were come from. Land is the land of Ethiopia. They own, the land own you, you don't own land. The land is owning you, but you don't own land. So you Anyuak, we better to add ourselves to the Nuer people to fight you and put you where we want to put you. So Komo, Majangir, Wupo, Nuer, they have to put themselves together and kick you out from Gambela because you are the troublemaker of Gambela. So you destroy everything in our region and you blame Nuer people that they doing bad thing while they make our regions to be the nice region ever. So we have to discuss this one with Nuer people, and we put ourselves as the region people. We can put you where we want to put you. So Anyuak, you be careful for your troublemakers. So nɔmɔ a jɛn a ci tuɔɔk kä Majangir a walɛ mɛ kɛ ɣöö cikɛ bär wä ɣer a ɣöö ci nɛy dee mär wä ko̱o̱r. Yɛn Nuääri, yɛn Nuääri, kɛn kua̱r ba kuany ɔ muɔlkä, kua̱r ba kuany ɔ muɔlkä ba tɔt, kua̱r ba kuany ɔ ruun. A ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö Gatluak Ruɔ̱n ba jɛn governor dee wec, ɛ jɛn kuäär wec. So ɛ ram ɛ rɛwdɛ ba pa̱a̱t mɛ rɛwdɛ. La ɣöö dɔ̱ŋ bi wen raan tuun nya la̱ŋ thi̱n ɛn kɔɔr Gatluak dɔ̱ŋ bi wen jɛn thi̱n. Dɔ̱ŋ bi wen Kumɛ kiɛ Majangir kɔɔr Gatluak Ruɔ̱n kɛ ɣöö bär ɛn täämɛ mi cikɛ wee wek ɛ kɔɔr nath la kɛn ŋɔak wi̱i̱ a nuɛt. So kɛn bär cakɛ lɛ ŋɛth kä Region 12 ɛ ɣöö bikɛ ruëc gua̱a̱th thieek kɛ Kumɛ bikɛ wä ruëc piny ɛmi. Ɣöö ca jiäk ɛn täämɛ jɛn ɛ ca lat ɛ ɣöö bär bakɛ la̱th kä number 5. Kɛ ɣöö bikɛ wä ruëc piny gua̱a̱mi cakɛ bi nööŋ waŋ Kumɛ. Ɛ yɛŋ ɛ security ca kämkɛ. Cäŋ ɛ police minister ca kämkɛ. Thilɛ mi ba kämkɛ mi lon i̱ gua̱a̱ mac. Mi tekɛ gua̱a̱, mi tekɛ mi go̱o̱r kɛnɛ i̱ lät kɛnɛ kä Ethiopia. Bikɛ wä rɛy mɛnynikiɛn kä bikɛ yiëëth kɛ gaat Gambɛla diaal. Bikɛ yiëëth kɛ Kumɔ, bikɛ yiëëth kɛ Majangir, bikɛ yiëëth kɛ Wupo, kä bikɛ yiëëth kɛ Nuäär, kä bikɛ yiëëth kɛ Abɛca. Ɛ la nɛy tin cual i̱ Buny. Ko nä kɛn kɔn diaal thilɛ ram päl kɛn. So ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛ go̱o̱rä ɣöö bä lat yɛ mi wa kua̱r kuany. Ɛ la ɣöö a kuany kɛn nɛy ti thilɛ kɛ päl päl kɛ raan. Ɛ ɣöö thilɛ kɛ ɣöö bakɛ kɔk. Inɛnɛ bakɛ kɔk i̱ ca moc kɛ yiëë walɛ i̱ rɛl rɔm nɛy ni gaat thilɛ gaat rɔm. An ba̱r mi cɛ raan näk kapɛ jɛ ba lät kä mɛ lat jɛ rɛy wec. Kä jɛn mi cɛ raan näk mi lo̱k bärkiɛn tin politician ɣöö lan lat kɛnɛ i̱ ɛ ŋa. Banɛ yio̱o̱kiɛn kɛn politician ni diaal. Banɛ kɛ käp ba kɛ pɛy ram ɛ ca näk kɛn politician ni bär diaal. You have to understand this message. It is a very strong message that we can use to make Gambela peaceful. Anyuak must not go close to the government where there is guns. We have to push them down to number 5. We have to choose the right people or the real people to fight for Gambela region to make it nice. We don't need a criminal like a Anyuak tribe or Anyuak people to come close to the government where there is guns. We need to push Anyuak away from the guns. We need to make Anyuak to work underground. We don't want Anyuak to work up. So if anyone or Anyuak kill one of the Region 12, we have to find them. If the politician of Anyuak doesn't like to find someone who killed someone, we have to charge all the politicians of Anyuak. We have to cash their all money or hold their all money. We can get them and pay the person who the Anyuak kills. So this is how the Gambela can be silent and nobody can talk. And nobody cannot kill, and nobody cannot kill somebody. We have to take one, whoever kill somebody or whoever try kill somebody, we have to hold all the politicians' monies. We have to pay to the person who killed, who were killed by them. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛ bi wee dan gɔaa kɛ jɛ. Manɛ yio̱wkiɛn ɛ ka̱pnɛ mi tëë ram mi ci raan näk. La go̱o̱r kɔn ɛ gɔaa wee banɛ yio̱w kɛ käp, banɛ kɛ lath kä ram ɛ ya näk kɛ ɣöö kɛn politician kɛ kɛn ku duɔ̱ɔ̱r increase ɔ dee wec. Kɛn yio̱w politician pa̱nykɛn ɛ nuäärä näk raan ɔ, ba yio̱w politician nuääri diaal ba kɛ käp ba kɛ cu raan ram ɛmɔ. Mi ciɛ jɛn mi kɛ ba̱a̱t näk raan ɔ ba yio̱w politician diaal bär ba kɛ ka̱n ba kɛ cu ram ɛ ya näk ɔ. So politician wä puɔ̱ɔ̱c inɔ, politician komɔ inɔ, politician Majaŋgɛr inɔ. Mi tëë ram mi ci kɛn ɛ näk, then banɛ yio̱wkiɛn diaal ba kɛ froze, ba kɛ ka̱m ram mi ca näk ɔ. So jɛn bi wec bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wa wen ɛn ɛ i̱ ca raan näk ba ŋa̱c ɛ ŋa. Ba go̱r, ba jek, ba nööŋ, ba yiɛn, ba naŋ ɛ dhua̱a̱c. Kiɛ ba näk rɛy wec. Ruac ɛmɔ ruac mi bi na naŋ nhiam ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ca na bi näk cien kä cikɛ na ley. Anyuak ni cikɛ na bi a näk ni ciaŋ, näk kɛn Wɛjaŋgɛr, näk kɛn Komɔ, näk kɛn Wupo, näk kɛn Bär, näk kɛn Nuɔri, kä näk kɛn Bär bɔ, kä näk kɛn Buny. Kɛ Bär teti kɛn ti cual ra̱a̱ bol itɔ. Täämɛ ka luaar ɣɔ̱n ji̱n mi wi̱i̱ wä kuäär ka yor ruli ti gɔw, yor kɛ piny. Ti bi wec bikɛ guide kɛ ɣöö ba wec ba kumɛ gɔaa. Ram wä raan näk ba go̱o̱r min mafi security bɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ cuɔ̱ŋdɛ la go̱o̱rɛ ni ɛ nɛy tin problem makers. Mi tëëkɛ tura, mi tëëkɛ ra̱a̱ bol in ti a jɔw wec bi security bɛ kɛ wi̱i̱ a limɛ bɛ kɛ wä go̱o̱r jɔw wec gua̱a̱mi. We need to make Gambela to be a region, a peace region. Go̱o̱r kɔn Gambela kɛ ɣöö ba wec mi te mal. Ci kɔn Gambela go̱o̱r bɛ tekɛ do̱r kɛl mi thil luɔt, mi thil mi lätdɛ, mi cam ni man pɛlɛɛni kɛnɛ guuk kɛ ŋa̱tni kɛ ga̱cni kɛ kuɔ̱n. Ci kɔn kɛ go̱o̱r ram mi ci ram mɔ. Ma ca go̱o̱r ram mi te yaŋ, go̱o̱r kɛn ram mi te bɛl, go̱o̱r kɛn ram mi te tayni, go̱o̱r kɛn ram mi te cak. Ca go̱o̱r in ti diaal ti thil lɔ kä kɛ. Nyuur kɛ kɛ yan ti thil luɔt dee wec ca bi wec biɛl la wec. Lo̱k kɛn kɔrkɔr. Lo̱k kɛn tɛmɛnti. Kɛn bär. Ba kulɛ lɛl di nɛy ti lo̱k ɣöö ba wec ba civilized. Nɛy ti lo̱k ɣöö ba wec ba biɛl ba kɛ la̱t di. Ci ŋuɛ̈ni wä juɔc kɛ kɛ gua̱a̱th mi tekɛ ɣa̱l thi̱n jɔk wec thɔŋ ɛmɔ. Bikɛ wä te thi̱n ci kɛn mi tekɛ Gambɛl. Bikɛ na wä lɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ i̱ com kɛn kuɔ Majaŋgɛr kɛnɛ Kuɔmɔ kɛ Wupo. Gaar yɛn i̱ kɔn i̱ cieŋ kɔn gua̱a̱th puɔ kɛ gua̱a̱th bɛɛr. Ɛ la kɔn gaar i̱ wun i̱ kɔn nakä nɛy ɛ Nuääri nakä kɛ ŋa? Kɛ kɛ näk Nuääri tɔ. Bärɛ na̱k kɛ kɛ ŋa ci kɛn na̱k nuäärä tɔ. Bi kɛn kac wiak kac kɛn na̱k kɛ kɛ. Nɛn a pan cikɛ bath ni kiɛ näk cikɛ thur biɛl kiɛ näk. Ɛ la wee ci kɛn wä ben bikɛ raan bɛ bar panda wec gua̱a̱mä kä Gambɛl kä mɛk kɛn ji̱ Yi̱tɛ kä mɛk kɛn ji̱ Makɔt. Kɛ mi lät kɛn ɛ kɛn kɛ do̱r te di do̱r tɔ. Do̱r mi jiäŋ mi la duɔɔr ɛ lät bɛ wä köl do̱r rɔ̱diɛn ɛ do̱r mi te di do̱r mɔ. Dee kɛn a bɛr wi̱i̱ car. Kä bi kɛn a wä kä bikɛ rɔ näk kä rɔ bi kɛn a kulɛ ben bar ikɛ nuäärɛ. Yɛn nuäärɛ gaari ta̱a̱dun ɛmɔ gaari cɛ jiäk ca lɛ go̱o̱r this time. Ci kɔn bi la duaarɛ. Kɔn ci kɔn go̱o̱r bi kɔn duaar, we are not stupid. We need to make Anyuak knows that we are the real people. Ci kɔn bi a duaar jäl kɛn yɛ ga̱a̱cni dɛr car. Ëë wä nɛy gua̱a̱m ëë. Ba yɛ wä näk kɛ yɛn duaar yɛn. Are you stupid? Ba kɔn naŋ ni ciaŋ a bɛr ti thil luɔt. Kä kumɛ mi dual ɛ bɛr ɛŋu yi kɔn nyieny kɛ kɛ ɛn bɛr bɛ kumɛ mɛ dual kɛ bɛr bɛ kɛ ɣɔr mi go̱o̱rɛ wä ɣɔr kɛ kɛ bɛr. Tëë kumɛ mi te wi̱c kumɛ cikɛ kɛn kɔn. Kumɛ cikɛ kɛn kɔn. Kumɛ ŋa? Kumɛ yikɛ kɛn gaat Gambɛlɛ. Gaat Gambɛlɛ mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ rɔ nyuun ɛ ŋu ci kɛn rɔ nyuun tëë a bɛc mi tekɛ Gambɛlɛ kɔakɛ kɛn kɔn. Nɛy ti cual nuääri ti kɛ bär kɛ Wupo kɛ Majaŋgɛr kɛ kumɔ. Tëë ram mi kumɛ mi te wi̱c tëë buɔ̱ny tith dual kɔn kɛ mi ɣöö tithɛ. Mɛ la bɛr a lar dual kɛ buɔ̱ny kɛ mi tithɛ. Dual kɔn kɛ buɔ̱ny kɛ ɣöö tithɛ. Kä mɛ yi bä dual kɛ la kɛ naath näk ni rɛydiɛn kä wä kɛ päl kɛn kɛ wä guic kɛ raan raan ni ca naath näk kä ca cop. Ɛŋu ci kɔn kɛ bärɔw rɛy naath bä? Ɛn buny mi go̱o̱r kɛn wä yiëë naath kɛ ŋu ci naath yiëë kɛ ba kɔn wä la nak rɛy naath. Mi kɛ nɛy ti go̱o̱r wä bikɛ yiëë kɛ bikɛ bär ɣɔr. Ɛŋu yak thiec jɔɔc yɛn mɛ la bär aŋɔɔc ni kutdun ɔ. Kä cɛ raan näk kä yɔw wee wa wee guɔ̱ɔ̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ri biakä wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Go̱o̱r yɛn ŋuc yɛn ɛŋu ca kɛ jiök ɛnɔ. Yɛn gaari cuarɛ kɔn bi ja duaar yɛn gaari. Kuɛc kɛ kɔn la duaar ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ buny de luaal. Ci kɔn dɔɔr ɛmɛ yiɛt kɔn. Dee kɔn bar kun nath dee bä kɔn nak rɛy ni diɛn kɛ buny ku kɛn lɛ kɔn lɛ dɔl. Ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ duaari ɛ kɛ la nak. Ɛŋu ya jiök ɣöö yɛn buny ɛ mi guic yɛn ɛ bia bɛr bia kɛ ɣɔr ɛ wiak kui̱ bɛr. Banɛ rom dee duɔp. Ram mi go̱o̱r ɣöö ɣɔr ɛ buny ɣɔr ɛ bɛr. Kɔn yɔp ya duaar ya yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ba na näk däär wec kä bit yɛn. Do̱r mi yual ɛ ba̱a̱r cɛ yɛ do̱r mi yual nuɔ̱ɔ̱r ɛ Gambɛl. Mi wɛ kɔn ɛ näk ɛ kä yɔw kɔn ɛ kɔr ɛ bi buny rɛ wä rɛ ak thi̱n ŋu ya nyiman ɛ kɛn käp ɛ kɛ buny ɛ dɔ. Ŋu ya yom ɛ go̱r yɛn ɛmɔ i̱ ɣa̱n ɛ jɛ. Kä mi a puɔt kɔn ŋän ɛ wal ci kɔn bɛ dual kɛ buny. Ci kɛn yɛ la wee a thuɔ̱k ɛ gua̱a̱k ɛ Nyabok ɛ lɛŋ tekɛ ko̱r mi ŋa̱c kɛn. Ni ɣa̱ dee kɛ bumbum yɛ dan mi la kɔn ɛ wee a thuk kɛ bi do̱o̱k ciek. Dee naath ben dhal te yɛ da̱a̱m bönä kɛ naŋ kɛ kuän. Ɛmɔ din gat ɛ dɔ̱r kä kɔn din gat kɔn wär gat luaak ji̱n gat luaak ruɔ̱n lɛl lɛ wä kuäärkä. Ba kuäär lɛ nɛn kɛ ram ɛ bi wä kɔɔr mɔ kɛ ram ɛ bi wä kɔɔr mɔ mi kɛ ti ba köök kɛ yio̱w ɛ bɛr. Ŋäcnɛ ɛ tuut nya la̱ŋ mi yɛ wä kä parliament. Thilɛ mi bi na nyan kä parliament kɛ ɣöö tuut ɛ daan ŋɛ̈ny ɛ yɛ lɛt. But ŋäcnɛ i̱ ji̱n gat luaak ruɔ̱n bɔk ɛ la wä ŋɛ̈ny ɛ yɛ lɛt but wi̱cdun la bumɛ yɛn da̱rɛ yɛn tuut. Go̱o̱ mi ca yɛ jiön nɛmɛ yuarɛ lɛl kä ci raan lar bɛ lɛl bɛ yi̱k la̱t. So yɛn thilɛ yɛc riɛk kɛ ɣöö nuääri te ti kɛn te riɛk ti. Nuääri te ti kɛn te riɛk. Kɛ ɣöö yɛn cia na ka̱m ɣöö nɛnɛ bär mi näk kɛn kɔn a näk kɛ din. Kä kɛn nuääri te te riɛk ɔ kɛ ɣöö kɛn nɛnɛ i̱ ba gat luaak tut ba gat luaak ruɔ̱n kɔn ɛ nhiam ɛ ca ko̱r ŋuɔ̱ɔ̱c ɛ jɛ cia mec liŋ i̱ tëë kuäär mi la ko̱r ɛ ŋuɔ̱ɔ̱c. I̱ wä naath thi̱n ca rɛy yɛn ɛna. Ɛ ta̱a̱ bär ku kɛn gaak ɛ ɣöö cikɛ thil problem. Ɛ la cikɛ thil position. Bär kukɛ gaak ɣöö thilɛ kɛ position. Ɛ jɛn ca kɛ däk kä Gambɛlɛ thilɛ kɛ position. Bikɛ na cɔl i̱ rɛy bɛ ji̱ nɛy ti te 100 year dhɔri kä Gambɛl dhɔran. Bikɛ na cɔl i̱ rɛy bɛ ji̱ nɛy ti tekɛ 100 year. Mi ci tekɛ 20 year old mi ci ben thi̱n cia citizen. Ci la ŋot ɛ la ŋa̱t i̱ ɛ la mo̱o̱ mɛ cual i̱ rɛy bɛ ji̱. Dee kɛ ŋot cɔl kɛn kɔn rɛy bɛ ji̱. Ma ruac ɛmɔ ruac mi bia ŋa̱c yɛn Nuäär. Bär pua̱nykiɛn mi go̱o̱r kɛnɛ. Ɛ kä juɔ̱ɔ̱c kɛ kä Gambɛlɛ bikɛ wä dhɔriɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ wä kɛ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ go̱o̱r kɛn ɣöö ba kä juɔ̱ɔ̱c wi̱c bikɛ wä cieŋ dɔɔr dhɔriɛn dhɔrikiɛn ni tekɛ thi̱n. Otherwise banɛ kɛ moc kɛ sanction mi kɛn ɛ bi nyɔk. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi wikɛ raan näk. Ɛ la politician ni tin te wi̱c kɛn diaal, politician ni bär. Ka̱m nɛ yio̱wkiɛn kɛn diaal, bakɛ yuɔr piny, bakɛ yuɔr ram ɛ ca näk ki. Kɔn da̱ŋ ɛ kuäär wi̱i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ la kɛn liyuni diaal ti ca ŋi̱eec kä bär. Liyuni da diaal ti ca ŋi̱eec kä bär. Cikɛ jiɛɛn. Cikɛ wä, cikɛ mac kual, ci kɛn wä däär duaar. Cikɛ wä lar a boli. Cuarɛ bia duaar yɛn nɛy ti naath ci duɔth ni yɛn wi̱c. Ŋa̱c yɛ gua. Kɛn bär diaal tin dec ni liyu cikɛ jiɛɛn amɛ dec ni tin te dɔɔr ala dec ni kumɛ amɛ ni dec ni tin kɔ̱ŋ mɛ police ni cikɛ wä däär duaar. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wec mɛ ya kuany ɛn täämɛ bi gat luaar ruɔ̱ɔ̱n ba kuäär bɛ ɣalɛ mi ti woc ba rɛwdɛ ba Nuäär bɛ wä kɔɔr bɛ ma ja̱ŋ kɛɛl ben bi kuɔmɛ ben bi wä puɔ̱ɔ̱ ben bikɛ kulɛ ben. Tianɛn. Ci kɛn bi ben ɛ la ɣöö nɛnɛ i̱ tëë kuäär mi te nhiam wä kɛn ɛ go̱o̱r. A yɛn Nuääri ma yɛn cuarɛ na bi jakä ja duaar ɛ wec. Tun nya laŋ gua̱a̱dɛ kä parliament. Thilɛ mi bi wuk ɛ kuäär a mi gua̱. Thilɛ mi wuk kä mɛ bi ben ɔ la ɣöö i̱ kua wä deny kä parliament bɛ wuth bɛ wuɔth piny. Bɛ kɛ yɔ̱ɔ̱c ɛ yɛn ci nɛy ɛ go̱o̱r nhɔk yɛn ɛ walɛ lo̱k yɛn ɛ ca lɛl inɛ. Yɛn di bɛ la̱r kɛ buny kɛ ɣöö tuut ŋɛ̈ny cä yɛ duaar diaal in tiee rueecni ci wal. Tiee la wi̱i̱ a dual teni kɛn ɛ naw naw ɛnɛ kä parliament thilɛ mi lät kɛn. Ma tuut ni a laŋ bɛ riet kɛ bär kɛ kɛ nɛy ni problem ni ti naŋ nɛy kä Gambɛl. So kɛ nɛy ti mi ci yɛn kɛ bi pal nɛy ɛ bi nɛy duɔ̱ɔ̱pdiɛn go̱o̱r ɛ bi gua̱a̱p bikɛ wä thi̱n. Ma kä mat ɛ rɔk ɛ kɛ bi kɔn ɛ wä jek ɛ mɛn te thi̱n kä piɛl. Bɛ la̱r kɛ. Kä yɔw wä na ben kä Gatluak ruɔ̱n gua̱a̱mɛ kä Gambɛl la governor. Bɛ na yio̱k ɛn bär kɛ kɛn nyuun na kä Gatluak ruɔ̱n. Cɛ bär cɛ kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wun ɛnɛ bär gul ka kɛn la problem. So cɛ kɛ no̱o̱ŋ na, cɛ kɛ no̱o̱ŋ na ni raar. Cɛ kɛ ka̱m kɛ ɛ ca kɛ ben ŋa̱c kɛ bär ɛ kɛn la problem kä Gambɛl. So mi wun na ben kä Gambɛl ɛ jiök na ɛ ŋa̱a̱n näŋ na ba na yio̱k ɛn ti kɛ bär. Kä Gatluak ruɔ̱n bä mi wa raan wä näk bɛ na jiök kapä kɛ kɛn diaal kɛn te yi na näk kä wä kä thiec ji̱n. Ɛ kä wä ni kä dhua̱a̱c ba kɛ naŋ ni kä pul lɛ ci na käny raar kɛ 30 years. Kiɛ ba kɛ näk kä Gambɛl.